Apa kabar nih? Bailang banar. Bailangi kai. Bujur, handak mendangar kisah pian pulang nah, karena banyak kaya nang menonton nah, pina-pina katuju, jadi ulun handak kaya mendangar kisah pulang. Kada muyak lo kaya bakisah. Bah, kai ini hakun biar beliuran semalaman kai gasak kalau nggak kisah-kisah bahari itu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi malam ini pemirsa ai, ulun bailang pulang wadah kai. Nah, handak mandangarakan kisah kai pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya kai ini bekisah. Oke. Kisah bahari. Sultan Mustain Billah ini adalah cucu dari Sultan Suriansah. Suriansah ini sultan pertama kita Banjar, ya, Suriansah itu pada tahun 1500 antara 1530. Nah, Sultan Mustain Billah ini pada 1610. Jadi Sultan Mustain Billah ini ada berada di Sungai Tabuk. Posisinya itu di Kampung Pamakuan. Karena Sultan Banjar tuh asal muasalnya di sana, di Kuin, itu dibakar Belanda. Jadi Sultan tuh betander ke Sungai Tabuk. Bengaran anu keratonnya itu bengaran Pagaruyung. Kenapa jadi Pagaruyung? Karena keraton itu badinding lawan ruyung. Arti ruyung ini kulit hanau. Kulit hanau nang dibersihi, dikatam, di apa, dilicini, di runcingnya di atas, itu kelilingannya tuh di kelilingan keraton tuh bebagar lawan ruyung, kulit hanau. Itu Sultan Mustain Billah. Jadi mengaran Pamakuan, kenapa jadi sampai-sampai ini berkembang jadi Pamakuan. Arti Pamakuan asal muasalnya tuh pemangku. Pemangku amanat rakyat, amanat penderitaan rakyat, arti pemangku itu juga pengemban. Pengemban amanat rakyat. Rakyatnya jangan banar mentang-mentang jadi raja, sultannya nang nyaman, rakyatnya malah tertindas. Nah, gitu maksudnya begitu. Jadi dari Pamakuan, pemangku tadi berkembang jadi Pamakuan. Sampai sekarang ini orang nyambat desa Pamakuan. Nah, itu asal muasalnya, asalnya pemangku. Nah, jadi sampai ke wayahini itu pun ada anu kai-kai itu ada berapa, kira-kira 30 tahun, 40 tahun yang lalu pernah kai ketemu. Itu kai nang mengaran Kai Darman. Aku datuku bahari kala tuh jar, anu di Pamakuan ini apa itu sinin pemayungan raja. Raja Mustain Billah. Pernah kai ketemu. Jadi Sultan Mustain Billah ini sultan yang paling disayangi di masyarakat. Masyarakat karena pemangku, artinya pemangku tadi pengemban amanat rakyat. Jadi siapa aja rakyat nang pina menderita banar karena ditindas lawan Belanda. Kebanyakannya itu ditindasnya itu lantaran kada kawa bayar pajak. Pajak PBB. Jadi rakyat ini dikenakan PBB, bahari ngarannya loonbelasting dalam bahasa Belanda, artinya pajak PBB, pajak kepala jar orang kampung, pajak kepala. Loonbelasting. Loonbelasting bahasa Belandanya tuh loonbelasting. Ingat aja. Ya itulah kayak lah. Loonbelasting artinya pajak, pajak rakyat kepada rakyat. Jadi zaman itu tuh ada bilanya orang Banjar penagih, juru tagih itu ngarannya centeng. Untuk orang pribumi itu bengaran centeng, tukang tagih. Nah, kalau untuk orang-orang Cina itu ngarannya kapitan. Aku seorang kapitan. Kapitan, kapitan Cina. Kalau mau menagih bagian orang Arab itu kapitan Arab. Oh. Nah, Belanda ini kada ditagihnya pajak. Nang orang Belanda ini kada bepajak. Hanya orang pribumi jadi dipajaki, kan kada adil. Nang kaya-kaya nih orang Cina, nah itu ada kapitan Cina. Jadi makanya ada lagu zaman itu, Nang zaman hanyar wayah ini kan sudah ada lagu. Seorang kapitan lah kayak. Aku seorang kapiten memakai pedang panjang. Kalau berjalan prok prok prok, aku seorang kapiten. Ya, Pak Kapiten ini tukang tagih pajak. Jadi kapiten yang dipakai lagu tadi tuh ya kapitan tuh. Kapitan tukang tagih pajak. Jadi orang nang kada kawa membayar pajak itu cagar dihukum kerja paksa lawan Belanda. Waduh. Nah, jadi makanya kalau pemberontakan nang di sana di Ambon itu Kapitan Pattimura. Kalau nang di duit, jadi beliau tuh kan pahlawan nasional, nang membawa pedang kayak ini, nah kan ada duit seribuan kah, apa nang membawa pedang kayak ini ya. Nah, itu ngarannya Kapitan Pattimura. Beliau ini diangkat Belanda sebagai kapitan. Juru di tukang tagih pajak. Kapitan, tapi beliau ini, Kapitan Pattimura ini merasa keberatan, kasihan nang ditagih bangsa kita surang. Karena bilanya kada kawa membayar pajak lalu disuruh kerja paksa, beulah jalan, beulah sungai, beulah macam-macam. Lalu bilanya kada ada jua nang nakal, lalu batis nih berantai. Astaga. Nah, dilaparinya lawan anu, lawan Itu ya kada bayar pajak. Kada kawa bayar pajak. Makanya orang Banjar nih banyak lari, nah, kada kawa bayar pajak. Nah, pernah waktu kai tugas di Museum Banjarbaru, jadi ada orang dari itu Sumatera, itu dari itu Kuala Tungkal, ada lagi orang nang dari itu apa tadi, ke siapa tadi? Itu orang Banjar nang terdampar di sana di Sumatera karena lari, kada kawa bayar pajak dulu kalanya. Jadi asal muasalnya lo kayak anu bapak anu aku anu ulunnya orang Banjar asli. Jadi kami ini datu kami itu bahari kada kawa bayar pajak. Lalu kami larian sampai ke Sumatera. Anu Tambilahan. Tambilahan. Lalu terdampar di sana sampai ke wayah ini. Jadi turun temurun Tambilahan, apakah itu nama ngaran di Kuala Tungkal. Tapi kalau kawan kai itu sudah habis cuma ke sana tuh. Kawan kai ada ngaran John Tralala tuh kawan kai. John Tralala. Itu sudah sampai ke sana diundang untuk apa ngarannya madihin di sana, John Tralala sudah sampai. Dapat banyu. Bah ini bah cagar bakopi-kopian deh nih. Jadi orang kada kawa membayar pajak ini cagar disakiti banar Belanda. Disuruh kerja paksa. Makanya nang banyak nang lari nang kita orang Banjar ini orang banyakannya ada dari Nagara. Ada nang dari itu apa ngarannya nih? Aku nih ke Bandung bisa kada ingat dari Hamuntai dan mana tuh. Asal usulnya ya kami anu jar nih. Waktu ada dia tamu tadi di museum tadi ada tadi datang ke sana. Waktu kai tugas di museum datang di mana asalnya? Sini sini pian enggak? Datu kai ini asal asalnya jar orang Banjar, cuma kami ini larian bukah ke Sumatera, ke Tambilahan. Nah, tersebar ke sana orang Banjar. Lalu adat-adatnya pun sampai sekarang rumah Banjar macam-macam ada sama nah kayak di Banjar sini. Tapi John Tralala pernah diundang di sana. John Tralala tuh kawan kai. Anu tuh, pamadihin. Pamadihinan diundang sampai di sana. Saya tahu juga di John Tralala. John Tralala tuh kawan kai. Kawan kai akrab. Sama-sama tugas. Inya di bidang sejarah, wa anu kai ini bidang sejarah, kalau inya tuh bidang seni. Almarhum udah kayak. Almarhum. Anaknya ngaran Hendra. Nah, jadi Sultan Mustain Billah ini itu satu seseorang orang nang terlalu memperhatikan banar lawan masyarakat. Jadi bilanya ada nang orang nang kada bayar pajak tadi, cagar ditarik kerja paksa Belanda, beliau turun. Turun, tolong pang ini nah. Karena pengaruhnya tuh luar biasa. Pengaruh beliau ini anu apa ngarannya nih, termasuk orang sakti lah. Beliau tuh jadi Belanda nih, ah sudah, ndak apa-apa lah. Itu kan jaka ke anu tuh dicicil kah pajak, jangan terlalu dikarasi kerja paksa, kasihan orang gitu. Jangan terlalu dikarasi banar. Bisa aja bayar, temennya kerja paksa kasihan urang. Kerja paksa beulah sungai, beulah macam-macam, kada bagaji, kada baanu, bapanas bahujan, beulah sungai, beulah jalan, jangan terlalu banar. Itu Sultan Mustain Billah. Nah, satu masa Sultan Mustain Billah ini anu handak bapapangantenan besar-besaran. Jadi sidin maadakan sayembara. Oh, anu aja, nah, artinya hamba rakyat, hamba rakyat siapa haja nang kawa mancariakan sapulauan anu ini, aku handak mangatupat. Oh, anu, nyiur. Handak, bukan nyiur. Anu, urung katupat, tapi nang diulah dari anu tadi, nipah, daun nipah. Nah, cariakan sapulauan munnya kawa jar, dalam segera ini harus ada. Kaya apa nang di sini mana ada daun nipah, adanya tuh di sana di Aluh-Aluh. Sedangkan di sini masih hutan belantara lagi, sampai Gambut tuh belum ada lagi. Belum ada jalan, belum hutan, hutan belantara sampai Gambut, sampai Aluh-Aluh nih. Ke mana mencari daun nipah? Jadi sayembara. Maka segera banar cagar mangatupat nih. Jadi ujar Sultan, maka waktunya nih sempit banar ini, anu, bapangantenan nih, makanya mangatupat dah deh. Cariakan pang siapa nang kawa mencariakan, artinya sebanyak-banyaknya. Kena kuulah anu mantri. Jadi kada nang sanggupnya, kada nang sanggupnya lain, hanya ada datu nang bangaran Datu nang sekarang Datu Kindumui. Ya. Jadi dipanggil Kindumui, apa, Kindumui, ikam sanggupkah ikam mencariakan daun nipah? Inggih pun, ulun pun sanggup, insya Allah ulun sanggup mencariakan daun nipah. Jadi isuk sabalum pajar manyingsing, insya Allah, ini saraba insya Allah, jar anu, jar Datu Kindumui, ada di pelatar pian nih kena handayang. Urang sakti. Anu, sidin tuh urang sakti. Sakalinya belum pajar menyingsing, isuk hari ada di halaman istana nih sudah. Oh. Sapulauan. Sapulauan, siapa nang maangkutakan sapulauan nih itu tadi daun nipah. Kalinya diangkut matan di Muara Banjar. Nah, ada daun nipah nih kan di Muara Banjar sapulauan, jadi diandak di halaman istana. Sebelum pajar menyingsing itu sudah ada di situ. Jadi semalaman aja tuh. Lalu ini orang sakti banar jar, ujar anu Sultan Mustain Billah, orang sakti. Orang bahari. Sakti luar biasa, satri sakti mandraguna ya. Nah, lalu Sultan ini bapangantinan. Beulah daun nipah. Jadi nang tukang ayam ini ratusan ikung orangnya. Barantah berapa ratus kawah kan sudah diulah. Katupat. Ulah katupat. Nah, katupat jar urang bahari katupat nang itu katupat betumis. Antah sayurnya sayur nangka kan apa itu katupat betumis. Nyur banyak. Daun nipah. Nyur banyak di pamakuan ini nyur banyak. Nah, jadi bapangantenan akhirnya. Jadi diangkatlah lawan Sultan tadi nang bangaran Kindumui. Jadi Kindumui ini ya bakubur nah ada di Sungai Tabuk ini, kubur Kindumui. Jadi orang di mana-mana tahu Datu Kindumui, Datu Mantri Ampat. Jadi kai ini menelusuri Mantri Ampat. Kada paham lagi kai ini apa. Kindumui Mantri Ampat, orang tahunya gitu aja. Kai telusuri bertahun-tahun kai mencari di mana, di mana. Itu waktu masih dinas pian. Kai waktu kai dinas. Oh. Akhirnya ketemu lawan Gusti Suryarum. Beliau ini guru di Darussalam. Jadi sidin ini sekretaris peninggalan raja-raja Banjar. Jadi ketemu dengan beliau, rumah sidin di Jalan Sasaran, di belakang, posisinya di belakang BRI cabang Martapura. Di situ Jalan Sasaran ketemu kai. Jadi ketemu beliau, maaf anu Pak Guru, ulun minta izin banar lawan pian nah, kawakah pian mencariakan arsip data di Sungai Tabuk tuh ada karamat nang mangaran Kindumui, Mantri Ampat, kaya apa garang kisahnya, ulun handak tahu. Wah, ada jar, aku ada arsip. Jadi Kindumui ini Mantri Ampat. Jadi kenapa jadi mantri ampat? Sidin ini mantri utama. Jadi ada ampat mantri di situ. Jadi sidin ini koordinator menteri. Jadi semuanya menteri itu ada sembilan. Sembilan menteri. Jadi menteri utamanya empat. Jadi mengaran Ki Ndu Mui, Ki Ndu Aji, Ki Ndu Bahar, Kiai Martasura. Ini menteri utama. Koordinator menteri ini Ki Ndu Mui. Jadi ada lagi lima menteri lainnya, menteri-menteri pembantu nih. Iya, Kiai Wangsa, Jayabaya, Wirayuda, Kandurun, Lurah Samun. Oh, sidin. Berat dilawan. Lurah Samun. Lurah Samun. Ini sidin hafal banar. Boleh. Kiai Ki Ndu Mui, Kada rugi datang. Ki Ndu Aji, Ki Ndu Bahar, Kiai Martasura, Kiai Wangsa, Jayabaya, Wirayuda, Lurah Kandurun, Lurah Samun. Jadi sembilan menteri, sidin koordinator menteri. Nah, mengaran Ki Ndu Mui, ya keramat beliau tuh iya di belakang SMP. Tabuk. Belakang SMP Sungai Tabuk itu keramat beliau. Jadi dahulu itu memang telantar banar. Jadi melihat telantar, tahu arsipnya, lalu kai ini bergerak. Bergerak supaya ini dipelihara bujur karena ini peninggalan sejarah. Sejarah nang kada boleh dilupakan. Itulah. Nah. Bukan pemakaman biasa tuh artinya. Jadi lalu kai ini usul-meusul apa segalanya. Lalu sekarang mewah sudah tuh. Di situ tuh ada kira-kira tanah itu tanah di zaman raja-raja. Jadi kada ada nang ampunnya, itu diwakafakan hagan rakyat nang bekubur sekitar Sungai Tabuk. Jadi apakah orang laut, anu, orang Pamakuan Laut, orang Sungai Tabuk Kota bekubur di situ gratis. Asal dibayar nang tukang tabuk. Nah, jadi dahulu kan nang kai tunjuk sebagai juru kunci. Jadi di seluruh Indonesia ini pertemuan juru-juru kunci nang makam-makam peninggalan sejarah-sejarah kayak ini nih, Pembakal Sarbani itu sudah dibawa ke Jakarta, ke mana-mana keliling untuk anu, sebagai model kayak ya orientasi anu lah, pertemuan juru kunci. Jadi kai itu mah Kai mengusulakan. Mengusulakan ke Mengusulakan. dinas. Jadi Pembakal Sarbani nang ditunjuk jadi juru kunci. Mulai kainya. Kai lah, ulun satumat. Anu, nang bakubur di keramat tuh pian tuh ada katutus-tutus urang kerajaan kah atau apa, kada tahu pang lagi kisah. Jadi itu memang Nang bakubur di Ki Ndu Mui. Ki Ndu Mui itu. Jadi itu memang kada ada kerabat kerajaan, makanya tadi ada di masyarakat, masyarakat umum, artinya ditunjuk siapa aja nang kawa mencari donipa akan kuulah mantri. Oh. Nah, itu jadi sebenarnya Jadi kada ada. Sidin orang umum. Orang umum. Bukan orang, iya, iya. Heeh, karena orang Karena sakti. Ada kelebihan, lalu diangkat jadi mantri. Jadi mantri. Mantri kerajaan. Iya, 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 hanya paham ulun. Nah, itu. Jadi Sultan ini, Sultan Mustain Billah ini anak pada 1610, beliau ini orang maha bijaksana. Jadi siapa aja nang apa ngarannya nih, nang bersangkut kena perkara lawan Belanda, sidin turun tangan. Jangan terlalu dikasari, Bang, kasihan orang. Umpamanya jaka kada kawa bayar PBB, jaka bayar separuh-paruh kah dulu, kena ditunda lagi, jangan sampai dikerja paksa orang, kasihan. Dirantai batis apa segalanya, kasihan kan orang. Jadi bisa aja lah diakalani lah. Saya kira orang ini jangan terlalu dipaksa. Nah, gitu. Lalu Sultan ini dulu, makanya itu kampung itu jadi kampung Pamakuan. Pamakuan sampai wahini orang nyambat Pamakuan. Pamakuan itu pamangku, pamangku pengemban amanat rakyat. Rakyat ini jangan terlalu disakiti banar. Gitu. Hah? Bawa menginum ya dulu. Karing rakungan. Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang makan nang dirasai ulih ulah kaka. Jadi lanjut lagi lah. Oh, lanjut ya. Nah. Jadi Sultan Mustain Billah ini selama 30 tahun berkuasa di Sungai Tabuk. Keraton ini 30 tahun, tapi Belanda ini mauber karena itu masih kurang setel lagi jar. Lalu Keraton ini pindah lagi ke sana. Di Karangintan. Kainya lagi pada ini itu Sultan Sulaiman, abahnya Sultan Adam. Nah, masih kada cocok lagi terakhir iya, nah, Sultan ini, Sultan terakhir Pangeran Hidayat, nang panglima perangnya tuh bengaran Antasari, mati karena kecacar di, karena Belanda ini sudah kada cocok lawan Belanda. Sampai beliau ini lari ke Puruk Cahu, meninggal dunia di Puruk Cahu. Jadi semua arsip-arsip tuh ada di museum. Jaka beliau ini dikejar. Jadi waktu itu nang jadi jenderal, anu, jadi panglima nang tukang tangkap ada Panglima Anderson, Kolonel Anderson, itu kolonel Belanda, Kolonel Anderson itu nang tukang tangkap, tukang cari di mana Antasari, di mana anu, itu bahkan itu sampai dihukum mati itu, itu nang mengaran, nah, ya Allah, biar kadang-kadang bisa lupa, nang sampai digantung itu Damang Lehman. Damang Lehman. Damang Lehman. Damang Lehman itu dihukum mati. Jadi, kada digantung. Kada, kan dipenggal, kada, dibawa ke Belanda. Kada, bujur, bujur, digantung. Matinya tuh bukan dipotong, digantung. Jadi bujur tengkorak beliau ini ada di Belanda. Jadi pemerintah lagi handak mengambil. Jadi sampai sekarang tuh belum selesai perkaranya lagi. Handak mengambil, dikembalikan Indonesia tengkorak Damang Lehman ya. Tapi kenapakah beliau ini kada sampai jadi pahlawan nasional? Mestinya nang orang dihukum mati kan dapat pahlawan nasional. Itulah. Bahkan jadi Antasari ini waja sampai kaputing. Nah, itu. Beliau kada menyerah. Jadi pangerannya waktu itu, Mbah Antasari itu jadi sebagai panglima perang, dilanjutkan dirangkap lawan Sultan Pangeran Hidayat. Pangeran Hidayat karena itu, karena ketidakcocokan lawan pemerintah Belanda tadi, Belanda tadi. Jadi akhirnya beliau ini ujar dikejar-kejar Belanda, itu Belanda ini pintar membisai umanya. Nak, artinya nak ai kita baik menyerah aja lawan Belanda. Karena nak ai kita di Jawa, itu di Cianjur, karena kita dapat 10.000 gulden. Jadi sepupu dangsanak apa segalanya dibawa ke Jakarta, tadi dijamin Belanda di sana. Jadi kaya itu ayu haja. Nah, itu lalu inya kada handak mengkhianati kuitan, padahal hati sangkal jua. Nah, jadi karena kuitannya tuh Belanda memandiri umanya. Anak ai lah, baik kita menyerah ya, ya. Kaya apa aja kena akhirnya kena. Oh, itu bagian dari politik Belanda, anu Belanda lah. Mamanya dipandiri. Jadi mamanya dipandiri. Karena tahu bahwa beliau taat lawan kuitan. Nah, itu Pangeran Hidayat. Lalu di Cianjur. Sampai sekarang keramat beliau itu di Cianjur. Nah, tapi biaya untuk perawatan dan sebagainya tuh ditunjuklah orang sini jadi juru kunci di sana, jadi dapat honor tetap di sana menjaga keramat itu, keramat Pangeran Hidayat. Jadi sampai sekarang di kampung itu, itu ngarannya Kampung Banjar. Nah, karena orang Banjar berataan di situ dari 100 orang tadi berkembang, berkembang, bahkan ada kolonel sampai ada datang ke museum. Jadi Pak ya, anu, bapandir lawan aku nih, anu, datu kami ini bahari Pangeran Hidayat, yang kami dari Cianjur. Nah, jadi kaya aku nih buyutnya sudah buyut aku berapa kali entah bener buyut. Nah, jadi kasihan banar pang jar aku nih Sultan ini, karena Pangeran Antasari dapat, kenapa Pangeran Hidayat kada dapat? Karena jar habar beliau ini bujur kah dapat imbalan 10.000 gulden tiap bulan. Bujur aja sidin 10.000 gulden, tapi kami 100 orang kalau sebagai tahanan, tahanan Belanda. 10. Tahanan tapi diongkosi lah. Di bapang biaya hidup, di pengasingan. Kada di penjara, di sel. Kada, di pengasingan. Di pengasingan. Diawasi di pengasingan gitu. Jadi itu kolonel pangkatnya. Itu dari buyutnya dari Pangeran Hidayat tadi bapangkat kolonel. Datang ke museum. Datang ke museum. Tahun berapa, Kai? Itu waktu Kai di museum itu 1985 lah. Wah. 1985. Ada jua lagi orangnya. Kolonel pangkatnya. Aku kada ingat lagi kolonel siapa. Jadi waktu itu dari pihak Belanda ini ngarannya Kolonel Anderson nang tukang tangkapi anu tadi, nang orang nang kada cocok lawan Belanda nih, itu Kolonel Anderson ngarannya. Nah, itu pang anunya. Jadi sampai wahini Kampung Sungai Tabuk ini dingarani Pamakuan. Karena itu dulunya pemangku amanat rakyat, pemangku anu, pengemban amanat rakyat. Jadi sampai ini berkembang dari Pamakuan, jadi asal dari pemangku tadi Pamakuan. Jadi keratonnya itu di situ. Di sebelah pom minyak, Desa Pamakuan, sebelah kanan. Nah, tapi sudah dicari, kada ada di jaka Pagaruyung kah apa, kada ditemukan lagi. Jakanya beton kayak lah. Bahari padang licak. Berapa abad? Wahini sudah apa ngarannya nih? Jadi perumahan. Jadi waktu itu Kai datang di Samarinda, 10 tahun di Samarinda, ada balik. Balik ke Sungai Tabuk sini, jadi ada melihat gang di situ, Gang Mustain Billah. Takajut Kai di Sungai Tabuk. Nah, ada tahu nih Mustain Billah ini, ini ada orang pintar ini. Tahu sejarah sekadar. Tahu sejarah. Jadi betakun Kai lawan pembakal. Kai siapa, anu, pembakal itu siapa mengarani gang ini, Gang Mustain Billah? Itu tahulah jar. Anu, Sultan Hairul Saleh, bupati kita Banjar, anak bulah pendopo di situ, badai haja jaku ngarannya, kerabatnya, anu, mulai pedatuannya asal tuh tahu Mustain Billah. Makanya gang nih Gang Mustain Billah. Bah, cocok banar jar Kai. Nah, itu pang anu, nang Kai kisahkan nih, segelintir nang kisahkan, habis kira-kira lagi nih. Iya, terima kasih banyak, Kai, lah kisahnya. Nah. Cuma kada terlalu panjang pang. Mudah-mudahan ya kalau dari kisah pian ini, nah, menjadikan nang apa, kada tahu sejarah Pamakuan tadi Sultan Sultan Mustain Billah. Mustain Billah jadi tahu. Nah, terima kasih banyak, Kai, lah kisahnya. Nah, mudah-mudahan bermanfaat. Nah, sampai di sini dulu, pemirsa. Nah, kisah Kai sudah tuntung. Nah, ulun tutup. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, pemirsa, kalang kabut, pemirsa, anu, persiapan ini. Ini youtubernya yang anu, yang grogi jadinya.